Dai ni tsawra ai sarama hte anhte ndai kaw hkum grup na, ndai zawn re lamang hta sarama hku na sa du ai hte, rai na, ya America ga e sarama du sa wa ai hkrun lam hpe, anhte gara hku na du sa wa ai hkrun lam a lam hpe chye mayu ga ai. Du sa wa gaw, ndai America asuya hku na, hpikja i, dai hku re ai majaw, shanhte gaw ndai Jinghpaw aye hpe, tayinda aye hte, ndai Myen mung kaw byin taw nga ai pyi dwi majan hpe hte seng na ma, anhte Jinghpaw mung kaw byin taw nga ai လူ့အခွင့်အရေး hte seng ai gara hku rai na, ndai လူ့အခွင့်အရေး lam ni hpe shanhte gaw chye mayu ai na majaw, du sa wa ai re. Dai ni America mungdan kaw du ai majaw, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai shara de mung, mu mayu, hkrum mayu ai majaw, du sa wa ai re. Rai sai. Ya kanu kana, anhte kanu kana hku na, tsawra ai kanu kana hku na, anhte mung sa, anhte shiga hkan e yu yang, myu sha ni a matu ram ram kasi la ging ai kanu kana langai mi hku na anhte mu mada ai. Anhte a matu n-gau gang ai kanu kana langai mi hku na, mung sa lam hta anhte myu sha lam ni a matu rawt tsap ai hpe mu ai majaw, ndai ya matut na mung, gara hku bai matut galaw sa wa na, ngu ai magam bungli masing ni hpe tsun dan mai na kun? Matut na gaw, anhte myu sha lam, myu sha ni yawng, ndai mung sa lam kaw, laja tsap chye lu na matu, nambat langai, ndai hpe, ndai mung sa lam kaw ja ja tsap kwi yang hte, anhte a ra ai lam, anhte myu sha ni a lam mahkra hpe yawng chye lu na re ai majaw gaw, nambat langai myu sha ni yawng, ramma ni ya, ndai mung sa lam kaw ja ja tsap kwi na matu mung nambat langai re ai. Nambat lahkawng hku na gaw, myu sha, ramma ni sha n re ai, myu sha ni mahkra ndai lam hpe tsun gwi na, chye na matu gaw, anhte ndai Jinghpaw myu sha ni mung, hpa baw ahkaw ahkang nga ai, ngu ai hpe mung, atsawm sha chye la hkap la na, hkan sa lu na matu mung, ndai hpe mung, nambat lahkawng hku na jawn rai na, galaw taw nga ai re. Ya matut na, ndai shang, ra ta poi kaw mung shang na matu lajang da ai re. Dai hta mung, kaning ra ta poi hta shang ai i nga yang, anhte lam hpe tsun ya na dai ni kadai n nga ai. Kaga na matu, myu sha ni grai nga lu ai, hkawdaw hkan e grai nga ai, rai timung, dai lam hte seng na tsun ya na, anhte a ra ai lam hpe tsun ya na gaw, kadai n nga ai re majaw, ladaw kata kaw rai jang e, grau na lu tsun na re ngu hpe kam na, dai hku bai shang lata wa ai re. Galaw ra ai lam ni gaw grai, grai naw nga ai, ramma ni hpe shalat na ni mung grai nga ga ai, lam shagu hta mung shang ai, galaw wa na hpe mung ya na hkyen lajang nga ai. Rai sai, rai jang ya anhte a myu sha ni a mabyin nga ai mabyin masa e, mungdan kata kaw hpyen yen masha ni grai law ai, jam jau taw nga ai, majan a majaw hpyen yen ni grai jam jau ai, rai na, ya, shanglawt hpyen la ni hku na mung e grai shakut taw nga ai, shawng lam hte grai shakut ai, ndai shanglawt asuya ni hku na mung, Myen asuya ni hte mung sa bawng ban ai lam ni, ndai a ntsa e, ya simsa lam bai la na ngu, ndai simsa lam bai jahta ai, mung sa jahta ai lam ni hta, gara hku, ndai lam ni a ntsa gara hku mu mada ai hku rai na, gara hku anhte, gara hku galaw jang anhte matu akyu rawng ai ngu dai ni hpe ngai tsun dan lu na kun? Ndai anhte Jinghpaw mung kaw ya, sanat rai ai shata matsat jan, shata matsat ram rai wa sai. Dai ten hta jam jau ai ni mung jam jau ai zawn, ya, ndai sanat nsen n woi ai hta, anhte Jinghpaw mung kaw yak hkak hkrum ai, jam jau hkrum ai ni mung rai nga na ra sai. Adika tsun mayu gaw, anhte hkungga ba de, ndai Yusana kungwi a majaw, kanu ga ting eka 200000 jan ting mat wa ai re. Mung masha ni gaw nga shara pyi n nga, galaw nga na shara mung n nga rai na, shani shana yak yak hkak hkak rai hkrum ai, nkau mi, ma shangai na tau sha na ni majaw, nai kaning sha na sadi ai ni mung rai nga ai sai, machyi makaw hkrum na ai, si na, ja gumhpraw n lu na, si mat wa ai ni mung dai hku sha yu shalai na nga taw nga ai. Jawng ma ni mung jawng n lu lung na, yak hkak hkrum ai ni grai nga ai majaw, hpyen za ai lam ni mung grai nga wa ai. Dai gaw, ya sanat ngoi na sha jam jau n re, sanat n ngoi sha mung grai jam jau lai wa sai, hte ma hte tsun dan mayu ai re. Dai jam jau lai wa sai nga tim, ya du hkra mung naw jam jau taw nga ai. Ya hpyen hprawng ni gaw majan pa ai majaw, hpyen hprawng hprawng ai ni mung, grai shara de shara yak hkak ai mung, rai nga ai. Samu maga hkan, hpawng seng wora, nbaw ga maga hkan e mung, grai naw yak hkak dum ai. Dai hkan e gaw karum, ndai gumhpraw n du ai shara, shau ai shara ni re majaw, grai yak yak hkak hkak ai na, dai katsi la ai shara kaw re ai. Rai timung, hkum palawng n lu ai, amu ka nga masha na nta, npu hkan e jam jam, jam jau na nga ai re. Dai shana she, shara ra hkan e gaw amu ka gaw nga ai. Rai timung, n gu lu ai, du sha na wan n lu ai, si maw si mai na matu n lu ai, machyi makaw hkrum yang si mawan na matu n lu ai. Nkau mi shara ra hkan e gaw jawng ma ni jawng n lu lung ai, jawng lung, ndai hpyen hprawng hprawng ai ten mung shara hte shara n bung ai, shara ra hkan e gaw June shata kaw na hprawng ai, shara ra hkan e gaw July, August e, sat tai hprawng ra re nga hte, jawng ma ni na matu akan tat n nga ai re majaw, grai yak hkak hkrum taw nga ai. Ya, nkau mi gaw jawng n lu, sanpoi matut n lu, sanpoi hpye na ten re majaw, dai ten hta ya, jawng lung na ten n lu ai, aten ni lai ma ai ni nga ai. Shara ra hkan e gaw jawng hte grai tsan ai majaw, ni ai hkan e, jawng lung ai shara, laika hti let jawng wa ai shara hkan e, lai wa sai shata man 8 ram hta i na dat na sai, anhte ni gaw bawm ni sa kabai bun ai na, ma ni sak si hkrum ai ni mung yau yau nga sai, rai na, yi sa na, yi lam kaw gap sat ai mung grai amyu myu rai na, anhte grai hkum sha wa sai, num ma ni hpe roi rip ai mung grai nga wa sai, nkau mi gaw n lu hprawng ai majaw, hkat katut ai mung grai jaw sai, la ni hpe gaw paw ta rim ai, num kasha num ni hpe gaw, shanhte a num ma ni hpe gaw ndai hpyen ni a n-gang shatai na ai, shanhte grai rip myu myu, anhte hpe jai lang wa sai re. Dai sha n-ga, mare kaw nga jang mung hkrit ai majaw hprawng jang e, dum nta ni nat kau ya ai, malu masha ni mung yawng nat kau, yawng ma mat sai. Nkau mi gaw yi mam dan ten hta, mam dan na tawn kau da ai, nkau mi gaw mam kabye la na ten n lu ai, rai nna, dai hku re ring gaw, ya dingsa lam ngut ai hpang e pyi naw, anhte gaw ndai ပြန်လည်ထူထောင်ရေး ngu bai, gam la na matu pyi, wa na dum nta pyi n lu ai ni rai nga ai. Dai majaw, dai lam ni hta mung anhte myu sha ni hku na, gara hku na anhte myu sha ni hpe bai shalat na ngu ai gaw, yawng a lit ma rai sai. Shana hte ya simsa lam hte seng na, anhte na kanu kawa ni, ndai shawng lam de nga ai ni, dai ni galaw ai bungli ni hta ndai ya simsa lam jahka ai lam hta seng na, moi 17 ning tup simsa lam la sai re. Dai simsa lam hta anhte myu sha ni, mung masha ni, ram ram yak hkak hkrum mat wa ai, ram ram jam jau hkrum mat wa ai, lamu ga ting mat wa ai, ndai kasi majan hku na gasat mat wa ai gaw, anhte grai hkam sha mat wa sai. Ya mung kalang mi bai dai simsa lam hpe dai hku na she, anhte ra ai hku na n la sha, anhte ra ai hku n re sha, Myen ni a hkalem hkalau ai, Myen ni a masu magaw ai kata hku na, anhte n chye sha bai kadawng bang jang gaw, ya kalang gaw, anhte myu sha ni yawng htum ma ai kaw du wa na re ngu na, dai hku na mu mada ai. Dai hku na tsun ai gaw, Myen gaw, ya dai ni anhte hpe, shanhte gara hku n dang ai majaw, sharang taw nga ai pungsan sha re ai majaw gaw, dai hpe mung grai jaw mada na, tai ai, hpa na yin nga hte, anhte myu sha ni gaw Yuda ai ni re ai majaw, Myen ni a le hkya ai kaw n shang mat na matu, dai Karai Kasang hte rau kyu hpyi let, yawng, myu sha yawng a, mung masha ni a nsen hpe mung madat na, shawng lam de sa wa yang gaw, ndai bungli hpe anhte ra ai pandung kaw du hkra rai wa na re ngu na mu mada ai re. Ga chyeju kaba sai. Dai jang gaw, ya anhte mungkan mungdan shara magup kaw nga ai, anhte amyu sha ni yawng a ntsa hku na gara hku shiga yu nga ai ni yawng a matu hku na gara hku gumhtet ga tsun mayu kun? Hpa mi rai timung, myu shara shagup a nga taw nga ai myu sha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ya dai ni anhte Myen mung kaw nga wa na, Myen mung masha re ai, Myen mung masha kaw Jinghpaw ngu ai Wunpawng amyu sha langai tai wa ai, Karai Kasang a shaman chyeju re ai. Dai ni na zawn gasat wa ai a marang e mung, anhte shara shagup nga taw nga ai Wunpawng myu sha ni arawng lu ga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai gasat gala ai ndai ni hte yak hkak hkrum ai hpe, anhte gaw ni taw ai n re sha, yawng a lit re sai, yawng a matu kaja ai lam re ngu ai hpe, chyeju shakawn let, rau sha grau na shakut sa wa jang gaw, Karai Kasang anhte hpe kaja simsa ngwi pyaw ai Hkanan mungdan de anhte hpe sa ai re ngu na hkam la na, yawng kyu hpyi let, myit hkrum let hkawm sa ga ngu na, shara shagup nga ai myu sha ni hpe chyeju dum let htet ai re.